Disiturikiti obwahati eine abantu abarikurenga omu 16,000 omu myaka y'enyima omu isaza rya Bunyaruguru obwahati obu eri disiturikiti ya Rubirizi bamwe omu bantu bakaba batakufayo kushomesa abaana ob'obwishiki. Ekintu eki nikyetenga sensitization, nikyetenga ngu tuze omu bazaire tugaaniire nabo tuborekye ekigyendererwa ky'okugira aga mashomero haihi bakyetegyereze turugye omu by'enyima tuze omu bya hati ahakuba omuntu ateegire ebiro ebi n'obu kwakuba kuri okweyerera nakwo nikwenda omuntu ashomire kwonka abantu bakiinemu ako akantu k'enyima ako kandi na resources ezi nitwepankisa ziriyo nizihwayo. Hati nk'enyanja zibaire over fished, eitaka ririyo nirikyendeera, enyamaishwa omu paaka titwakiziita titwakizirya, so nitwetenga sensitization kwonka nikyetenga kugyenda mpora mpora ahakuba hariho nkaitwe abarikukireeba obundi noogira ekihika kingi orenda ngu ku oraagira oti tugyende ngu baije bakukuratiire kwonka tikwo kiri omu buntu tikwo kirikukorwa, nitugyenda mpora mpora nitwija kubasensitayizinga nibaija kurugayo nambwenu nka hati turiyo tushemereirwe itwe nka Ryeru schools. Ahakuba mobilization y'omwaka ogu oguhweire yatuhikiza abaana nka 200 ba siniya y'okubanza eki tubaire tutakatungire kandi omuri abo 200 noobaasa kushangamu nka igana riri eryaitu erya bunyaruguru kwonka nibenda babe day school scholars eki twikiriize kugira ngu tubanze tubakwate mpora mpora baije ku tureetegyereza eby'okushomesa omwana ari omu boarding oku akushoma gye okukira ow'omu day nayo nibaza kwijayo. Hajj Kayemba Muniru, ekigyendererwa ekyarekire nayombeka amasomero agu bakweta Ryeru Campus ninga shi Ryeru Schools. Ogu akarugayo yateekaho amasomero ago omu isaza rya Bunyaruguru obu hati bwerire Rubirizi disiturikiti kwenda kugyenda omu maisho na n'okworeka bamwe omu bazaire abari omu disiturikiti eya Rubirizi ngu ekikwatiraine n'omwana w'obwishiki ku yakubaasa kushoma naagira omugaso. Kwonka hati obwa hati, bamwe omu bazaire bakagyenda omu sokoreka nibeetegyereza omugaso gw'omwana w'obwishiki. Eky'okureeba mbwenu, eishomero rya Reri School obwa hati rigyenzire omu maisho kureka niripafominga omu disiturikiti eya Rubirizi. Omwana w'obwishiki niwe asingire kandi ogwo atungire obubonero 12 omu ishomero eri. Munonga munonga ahi naatandikiire aha girls school niyo naatandikiire erya Ryeru so ahabw'okuba obwegyese bw'abaana b'abaishiki bwo bukaba buri enyima so nikyo naayenzire ngu ndeete eishomero nditeho ery'abaishiki nabo bafune okushoma nka nyowe. Amaani agu ntairemu tikugamba ngu garengire kureka ekikuru ekihendo kirimu hati ngu itwe nkaitwe bakama b'eishomero twembi nyowe n'omukyara twena turi aha. So eishomero eryo noorireeba on a day to day basis tokurirekyerera. Noorireeberera buri runaku, oguma nooriteera buri runaku, buri kyabaho ekyashoba okikoraho, waamanya ngu tibaine n'amashanyarazi omu kasheeshe baba bagaine, masita omwe yaaba atashomesa omanya ngu nyenkya naaza kushomesa, actually nikyo kyonka nikyo kikuru kureeba ngu everyday buri runaku eishomero riine obureeberezi. Noijuka oku service commission yaitu yaabaire eine ebizibu? ekurya enguzi ekukora ki kwonka kuruga twamuha obwa chairman nka chairman wa service commission district yaitu ningira okurya enguzi kukakyendera kandi naturitungira n'abakozi abahikire so kandi kureba ngu akaruga na Kampala, Kampala eine ebintu bingi eine na za workshop naki ebyo byona yabisigaho yaija nkahi yashutama aha atureteire ebyo mbwenu nka nomanya nka famu ye y'enkoko manya aine famu y'ebyenyanja. So economy yaitu eine eki erikugyongyeramu munonga. Mbwenu waataho n'ag'amashomero. Aine amashomero marungi nka za Mpoma ag'okukira aga, kwonka akareeba ngu naagira eki yaakorera omwanya gwabo. So mbwenu eki abajungu barikweta he has given back to the community ahakuruga tayebirwe mwanya gwe. Nambwenu nikyo kyamparize kureeba ngu naanye omuntu nk'ogwo ninteekwa kumukora aba chairman w'okugaba emirimo ahakuba nk'akantu k'okumusiima ahabw'eki atukoreire. Twabaasa kugamba na bamwe omu beegi Aba bakwatsire omwanya gw'okubanza, omwojo na n'omwishiki, kandi bo borekire okushemererwa bahigana n'abaana b'abaishiki okugyenda omu maisho kureka ngu hakiri babaasa kuba nibeyunga omu kushoma kibaase kuba kibaase kuba nikibayamba omu bwire bw'omu maisho. N'okushemererwa kuhango ahabw'okugira ngu nkakora ezo makisi ebibonero 12. Ekyanyambire munonga ninsiima munonga ba directors coz they were there for us, bakabaho they provided everything that was necessary. Baareeta ba teachers abari well trained abakumanya eki barikukora baatwegyesa kurungi baateeka ebitabo omu library so and any time the library was open so we would go make consultations from there even the science laboratories. Eshaaha yoona obu waabaire waahurira ngu haine eki ntakinga gye tikyaheza kushomesa, you go back in the lab in the laboratory you also see review. The laboratory attendants were there to help us in each and every way so it really helped us a lot and I urge all parents who are there outside and students who really want to do their best mwije ahari eri school it will really give you your best kubanga the facilities are there, ba teacher bariyo, the feeding is good. Buri kimwe kiboneire so just come the real school will help you get the best out of you. To become a pharmacy, a pharmacy, a pharmacist, it's what I want to become in future. So I do encourage my other students to join this school, it is good. And I think eh, in a few days, in a few years to come, it will be the best out of out of schools in Rubirizi, even worldwide. Twagambaho na na mukuru w'abashomesa omu ishomero erya Lyeri School kandi we yatugambira ekigyendererwa ahabwaki nibagyenda omu maisho kureka nibaporomotinga eishomero eri. Naagira ngu n'okwenda kwihaho obutamanya hamwe na n'okworeka abazaire ngu abaana b'obwishiki hamwe na n'aboojo boona nibaingana. Obuhabuzi obu ndikubaasa kuha omuzaire n'okumuha obuhabuzi bw'okugira ngu batemu omuhimbo ogw'okwegyesa abaana b'obwishiki kubahabura, kubagayidinga omu buri kimwe kyona, okubooreka oburungi oburi omu kushoma n'obubi oburi omu early marriages kugira ngu yaashwerwa mangu ahabw'okuba omwana yaaba ashomire can be self sufficient naaba naayemariira omu buri kimwe kyona. So nyowe naanimbagira ngu ekintu ky'okushomesa abaana b'abaishiki bakitemu amaani maingi eihanga ryaitu n'ekyanga kyaitu kya Bunyaruguru kibaase kugyenda gye omu maisho. Nimbasiima ahabw'eizooba eri, omukoro gw'okusereburetinga results z'omwaka ogwahweire nana okwakiira abaana ba siniya waani. Omwaka ogwahweire tukakora first grades 31, twakora second grades 28. Third grades 26, abaana bana bonka nibo baizire omu grade ya kana. Kandi omwana ayasingire akaba aine obubonero 12 nibamweta Twahirwa Scovia nituza kumuheereza miriyoni emwe. Kuruga aha bubonero munaana kuza aha bubonero 16 abo n'abaana mushanju so nikimanyisa ngu buri mwana nakufuna miriyoni emwe so ezo ni miriyoni mushanju. Kuruga aha baana abafunire makisi kuruga ahari 17 kuza ahari ahari 24 abo n'abaana ikumi so abo abo buri omwe nakutwara emitwaro 50 50 so nikimanyisa ngu buri mwana ayafunire obubonero kuruga ahari 17 kuza ahari 24 naaza kufuna miriyoni emitwaro 50 so bakaba bari abaana abaana ikumi. So ekindi twine bursaries na munonga nk'abo abaana boona abakozire gye nibagaruka omu siniya ya kataano bashomere busha kandi nka Ryeru school turabiiheho na shiringi na kikumi. Nibakureeta omufarasi gwabo baije bakore ki? Bashome. Tihaine eki turikuza kubiihaho n'obu erikuba rurimu y'empapura n'obu kyakuba ki, omwana n'okureeta omufarasi akakora ki? Akashoma. Then tukabateeramu n'ezi barikweta vocational studies. Like twine tailoring okutunga ebiharaani, twine okuteeka cakes that is bakery, food and nutrition byona nitubibegyesa, then nitubegyesa okujuba ebyenyanja kandi at times ebi ebyenyanja nitubikozesa kubibateekyera nka special meals then nitugaruka tubariisa nana ebyozi pumpkins nabyo nibituyambaho kubibaheereza ebyo byona. So oshanga omwana yaakunda eishomero nitumureeberera gye omu bindi, of course omwana takaashoma kitabo atayigusa kwonka omwana waamugaburira yaiguta naaza gye omu kiraasi atereire abaasa kushoma ebintu birugayo gye. Okushoma kw'omwana kwine ebintu bishatu, omuzaire, eishomero nana omwana. So ebintu ebyo bishatu byona biine okuba nibikoragana munonga kureba ngu omwana yaashoma. Reero abazaire baingi purobulemu yaabo omwe omu nka Rubirizi n'okuteekateeka ngu eishomero niryo ririkushomesa omwana. Omwana omushomesa we omukuru n'omuzaire. Eky'okuba omuzaire okagira oti nyowe ndi omuzaire tinkushomesa, tinkumanya kushomesa, ngaaha omuzaire niiwe masita w'omwana arikukirayo oburungi. Badayirekita b'eishomero aba ni babiri, Kayemba hamwe na n'omukundwa we ninga shi omukyara we kandi obu bagyenzire omu maisho kureka nibashemererwa. Aba bakwasize abaana ebirabo abizire omu first y'okuba first grade babahaire miriyoni miriyoni buri mwana kandi abizire omu second grade batungire emitwaro ataano ataano kandi we ogu. Dayirekita omukyara naagira ngu next year ninga shi omwaka ogurikwiza esente ezi arikuza kuteekaho nk'ebirabo naaza kuteekaho miriyoni 50 zibaase kuba nizigyenda omu maisho na n'okuhiga abaana b'abaishiki ninga shi aboojo omu by'obwegyese. Gwe noza kungurira obogoya. Aha wa ka hati namba y'okubanza twahiirwa Scovia. Na Scovia nawe atunga eky'okubanza miriyoni ye nawe emwe yaagitwara. Now. In Makerere College, he came out as one of the best students in Uganda in that year. Were you the third or the second? He was the third in the whole of Uganda. And as a result of that, he got double boom. I don't know, you people these days, you don't know anything about boom, what, what, transport allowance. He got double boom. Boom was an allowance given to excellent people, was given to all, all government students. But for those who excelled like him, he got a double boom. Na n'okusiima abashomesa be abatiremu omujinya ninga shi okuhiga abaana omu kushomesa abaana nabo nikwo bakubaheereza ebirabo. Rieri School obwahati n'eishomero erya musinkye ogw'ediini kandi ediini zoona nibaziikiriza kandi obu abaana nibagyenda omu maisho n'okugira ngu eki baine kuba nibakora n'okureka ngu abaana banabaasa kuba nibeyongyera omu ishomero eri hamwe na n'okureka ngu biihaho obutamanya. Yes, do you know one plus one has never changed? Since the dawn of time, one plus one, pi is still 22 over 7. Now, it doesn't change. Kwonka omuntu kubuuza ngu hati president wa Uganda 1977, noba wateekateeka ogira oti Amin kandi hati. So, how can you fail to pass that subject which has never changed? It does not change from today and tomorrow and you will never, it will never leave you.